Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nobi Hosen Akkur bái mari félaiye de, íbar mutallek ar uggwá Nobi Hosen Akkur bái fán laiba ziba 10-12 minit hotá hoiyóre sóbai dahár. Te íbar muúntu de onora fúinno hóbor yiánor maze bái báiye hoóra Nobi Hosen Akkur báiyor zuban óinne fúno. Yar agottí Nobi Hosen Akkur báiye zase 10-12 minit zennán mesej lamaiye yiánor maze íbaye nize baze hoiyé de. Ar huzure hoódde beca beci modot goijjé añára. Nobi Hosen Akkur gurú óite, tará oinno oinno ziín de asé, dhaháit ókkol asé eriya. Beci modot goijjé ar huzure, hé huzure de asé, aijja añára endilla endilla gorí, itará komolla ham bilkul no goríye, no goríbo. Te komolla ham goríbo, no goríbo hoódde ziníc yián itará cúruttu lóti zane, ar zana mozim. Ín cúruttu lóti zane. Kiyólla itará dhaháit, Nobi Hosen Akkur gurú ibáu dhaháit. Ín hono koumor hókolla juddo jahad goríbolla uiththé de no. E Rohingya ókkol to buzá foredde, hotá buijjó né? Tóile aijja zettót maze tará faliyóre raikké de gunda ókkole zettót maze aijja tarár fitbar, tarár gaar uzu hámela goijjé, jongoli januar en huá foredde ri. Jongoli januarore tará faliyóre asé, cutti feli bolaiyé, aijja zettót maze tar gaar uzu hámela goijjé, bayu dara, bayu gora bekkún zahir gorí de koumor muúntu aiyóre. Tuñí aijja koumor muúntu aiyóre sóbai de aile óibo né bái? Hotá ziín hoiyé bála, bála óiye. Tuáñrar de asé kúfiya hotá zanai diyó. Lekin o hotá luwa foredde koumottú. ARSO partyre ítara tuillé de, ítara banai de, beci modot goijjé hoódde yián. E Nobi Hosen Akkur bái hoódde ítar muúntu fúinni. Nobi Hosen Akkur muúntu nize íbaye hoiyé de fúinni, ze tarikor maze gorónor bútore ARSOr maze asé lora lora guli maijjé íbare. Nobi Hosen Akkure thíki thíki guli maijjé. Félai no fare, háitot zor accíl. Íbaye nize baze elan diye hoódde, añáre hoódde ARSOr maze lora lora guli maredde. Hoódde añí hoódde ARSOre endilla, endilla, endilla modot goijjí de, añár zoriya de asé, kukuling, kukuling hoódde inda asé, eddur giyé de. Nizor muke íbaye hoiyé de fúinni. Nobi Hosen Akkur nizor muke hoiyé de. Te aijja bái zettót maze mara félaiye, te Nobi Hosen Akkur báiye online maze aiyóre hotá yián hoór. Hoilé cúrur maze hotá yián luwa foredde. Koumolla ham goríbo, no goríbo hoódde inda asé, koume fakka gorí zane. Tuñí tuáñrattú hoó no forer. Ekkán hotá tuáñrare ki hoór de hoór né? Tuáñra ze tarikor maze ARSO dhaháit ókkolore tuilló, oinno oinno dhaháit ókkol, tuáñra nizeo dhaháit ókkol. Tuáñra de koumor ham goríbolla hono no. Koumor ham goríbolla no de yián onora zani fari baade yó tuáñra de asé ítarare fali, ítarare de asé mani, oboido bebsa ókkol gorí thiañ foicá hamaibolla bóli ziín goijjó, nam diyó de añára koumor ham, koumor de asé hókolla bóli juddo jahad goríbolla uiththí de. Yiánore sáin buddí koumor muúntu. Koumolla bóli juddo jahad goríbolla uiththí de, koumor hókolla en hoiyóre koumor muúntu sáin buddí, tuáñra zeddúggun dhaháti, zeddúggun bodmacai, zeddúggun kúnakuni, kemfor maze de, gorónor bútore óite, ARSA loi óite, zeddúggun goillá. Iín tuáñra bekkún zani fúniyóre plan program banaiyóre goijjó de yián no né? Aijja aiyóre sóbai de háile óibo né? Jongoli januarore failló, bol beci ói giyé, aijja giróstor uore hámela goijjé. Giróstor uore hámela goijjé ar, to tuñí aiyóre de asé, ehón koumor muúntu de asé, sóbai de hoór. To tuáñrar sóbai hín luwa zaibo né? Ó Rohingya ókkol insaf gorí hoó sai ekkena. Ki hoó foredde, manúic ere sóbai de há din ar bála manúic en hoi fariba né? Añí de bála no hoi. Ki ine faille hoódde wa, ítarar muúntu mone añí hoóidde no. Ítarar muke hoódde. Nobi Hosen Akkur muúntu fúinni hotá yián. Nobi Hosen Akkur bái ítar mari félai baade íte hoódde ítar muúntu fúinni. Onora ítar 12 minit né 13 minit yián fúno hotá. Yián me asé. Toi fura Rohingya koumore hoitám saidde bazi ókkol. Iín dhaháit ókkol iín hono koumor ham no goríyo, no goríbo. Tarár moksod de tará thiañ hamar Bangladecor ziín de asé haram kur hodún yián maze az, bilaire cúana amar sóñi diye mangori de asé Rohingya refugee sóñi diye, neja sóñi diye BJP ne ki ki hoódde na. Iín óite loiyóre e dhaháit iínore ítara tuli di raikké de foicá hamaibolla. Ítarare muúntu sáin buddíyore baade, baade de asé foicá hamon, ítara hamai diyan. Ítara hamai diyan. Buijjó né? Ítara ei bekkún dhaháit ókkol. Iínore tuáñra koumor ham goríbolla uiththí de hoi no faribá. Ar ítara ziín sóbai dahár, iínor hotá híinore loi no faribá. Kiyólla ítara cúruttu lóti hoi fare de, etolla ítarare modot goríyore, ítarare banai diyan, ítara muúntu fúinno mo. Tará nize hoi fare ítara kiyólla banai diyan. Hín koumor hamolla banai de no. Koumor hamolla zodi banaito bóli, ítara moidanor maze zaiyóre, ARSA tonzimor dóilla asé, ducmon ókkol loi, mukabela goitto. Hono goijjé de asé né? Ar tarár loi miliyóre ARSA maijjé de asé de. Sobut ókkol endilla dahá gorí dóile beca beci dahá goijjé. Zero point loi loiyóre de asé, tutar diyane, kutur diyane, falana ki ki diya, aró bilai diyane, filai diya hoódde. Iín só, iín só, sobut ókkol, buijjó né? Ar Mongdor maze góliyóre hodún tarár, bek gorí, taráre, guide gorí de hodún murubbi ókkol asé ya, kutti subi ókkol. Dec yiánot tó asé kutti subi iín. Ei ARSA en hon hoóde, en hoóde beluitte hoóde, noiya beluitte. Haramzada ókkol, tora hoóde giyós goi. Beluitte de né? Naki koumolla bóli, raite aiccé de. Haramzada ókkole beluitte ókkol din hoçé giyé goi. Manúic hoçé giyé goi. Buijjó né? Íine, ore giya ei tallaiya bolod goru fúlo sóra gorá de tallaiya ore Mogor maze táite, military loi miliyóre, RSO ókkole hodún tará to kessú no faicíl age uwa. Óile military loi ore boñt diyóre kessú átiyar fátiyar to zuraiyé. Yían maze hodún tarár zoriya, ei Gutafarar maze hodún drone hamla gorí ere asé Mog bagi, tarár zoriya. Rohingya ókkol mari félaiye, hodún gura fuain, hodún maiya fuain, deikkó onora, 283 foijjonto. No maitto Mog bagi ókkole. Mongdure kobza gorí baade, RSO ókkole daibolla buli tuáñra zaga no far. Ó manúic dár gorí dibo, Rohingya manúic, public dár gorí, tarár maze dár gorí diye asé. Mog bagi yían, tarár hóbor to hoiyé to, añí torá no gorí dilam de asé. Tarár maze dár gorí diye, daitto tarare guli salaiye. Tarár maze dár gorí dibo. Te Mog bagi zaiyóre drone loiyóre tar asé ekbare organ diye kono mari diye. Héndilla maze Rohingya mosjide Gutafarar maze. Hotá buijjó né? Ín bekkún hóbor maze uçí aiccí. Talla onora añára bekkún 24 gonta hóbor ín loi fori táki de manúic. Añára fat fat zani. Hotún maze ki óiye, hoddúr ki óiye, ín bekkún zani añára. Ínore guide gorí de hodún da kuttusi bi kola diya. Ín óiye de ek nombor cóitan ókkol, koumor háin ókkol. Tará to dec thík asé, tará to bekkún thík asé, tará oinno oinno decor maze nationality. Rohingyar beci, Rohingyar nam beci, Rohingyar asé tobah borbad, Rohingyar hók faite no de, Rohingyar asé jihador namor maze asé tará Daesh ókkol banai di diyóre, koumor tobah gorí de manúic ín, gorá bad di tará. Buijjó né? Ín olla buli añí dua no goijjum, ínor uore Allar laanot. Allar laanot, ínor uore Allar laanot. Ínor hotá añí no mani, ínor hotá añí no fúni. Buijjó né? Ín bekkún goddar ókkol, Rohingya koumolla buli, buijjó? Kembor maze bóle e hoddin age Kukulingiya hoó de manúic íba, ó Anguthá Dil Mahamudor ofisor maze aiccé. Kukulingiya Anguthá Dil Mahamudor ofisor maze ailóti e haçahaçi maramari dóradóri ín de asé arekbar noiya gorí cúru óiye de yián hoó de. Kukulingiya e Anguthá Dil Mahamudor ofisor maze aiyóre ítara plan mocora hoikká goijjé hone óibo. Bana Kukulingiya gaga ezzon no bóle, fúañti Bangladecor fulicó asé. Bangladecor fulicó asé, Kukulingiyar fúañti, APBN, APBN fulic hoó de ín óibo deri, ziín ítarar foicá di kinna hín óibo deri. Te fúañti aiyóre de asé, eçe ítarar Dil Mahamudor ofisor maze ki ki hoiyé hone óibo, ki ki goijjé hone óibo, hédin loti de asé arekbar haçahaçi maramari ín cúru óiye de yián hoó de. Te yar baade Kukulingiya bóle RSO-r fuain sair fañs zon diyóre, ar dui zon ezzon de asé APBN fulic di, héndilla gorí ere de asé, ARSA-r uggúa supporter ó dóri felaiyé goto hailla naijja. Ín ó de Kukulingiyar zoriya óiye en hoór. Kukulingiya ó ítarar ofisor maze ailóti mamela ín óiye de en hoó de. Tóile buzá zadde muúmikká de asé, ódode agor dhoilla kemor maze fosad ókkol haçahaçi maramari mamela ín beci óibo aró. Kiyólla Kukulingiyar ottú íbar nam no accíl. Kukulingiyar hoibar onora ítare bon gorí felail, ítare bútore bútore thiañ diyóre de asé eri di felaiyé de yián honikka eçe hóbor uçí no aiyé hálake, ín añárar eçe hóbor aiyé. Kukulingiya thiañ diyóre de asé hálas ói giyé kiyólla, border hañsar maze zedún de asé fulic fiyada ókkol asé, ricwot kór ókkol, ín bekkún ítar zehor bútore. Kukulingiya tará dui nombor ham goré de manúic de tolla ítarattu foicá beci. Te ítara fulic ín loi miliyóre, onti Mog loi mili, Mog bagi loi mili, oboido bebsa ókkol goré, ítarattu foicá ókkol beca beci foicá. Te ín diya diyóre de asé ítara fulic fiyadare kini raké. Te tolla, tóile ítarar muúntu, ítara ziín golot ham ókkol goré, oboido bebsa ókkol goré, ín goríbar cómot muúntu zará rukawot foré, ítarare de asé saf gorí feledde. Mosola ín di loi dewa. Tóile ín honó koumolla ham gorédde no, hár sáton ARSO marso hoódde ziín Daesh ókkol asé, íne e Bangladecor fulic loi mili zuli ín gorédde, Bangladecor fulic direct ham ín gorí no fare, kiyólla ítara Bangladecor hókumot hísabe dórat foille mottor Bangladecor bodnam óibo. Golot ham gorér, oboido bebsa gorér de yián zodi dórat foré duniyar muúntu beci ekkán dhoóñr bodnam óibo. Hétolla Bangladecor fulic fiyada híine ARSO-r namor uore Daesh ókkol tuli diyóre, eçe lidar óiye diba, soddar óiye diba, de asé Kukulingiya, ar uggúa tupi aippa no naki tikka aippa hoó de íte, ar uggúa oñl hañça naki théng hañça hoó de íte, ín bekkún óiye de, e fulic híine banai diyé de, muúntu taráre di, Mog bagi loi de asé ítara leththui gorí, ziíne oboido bebsa ókkol gorá foré ín de asé, tará goríbolla buli, e Bangladecor fulic de asé, ARSO-r namor uore de asé, e party íba tuli diyé de. E ARSO hoódde híin de asé, honó Rohingyar ham goríbolla no. Híin sirif tará ham ín goríbolla, e Bangladecor fulic híin tuli diyé de. Ar uggúa Munna Dhahait. Munna Dhahait yiántu mazottu onnorar nam no fúno. Ehón Munna Dhahait ó kemor maze goille yiáno hóbor asé. Buzón né? Yiántu Abdul Halim hoóde ita dhahait itare mari felail óti, Munna Dhahait ó goille goi hoóde fúna zar. Tóile kembor báiyain, maa boináin ókkol, rifuji ókkol, onora uciyar táikko. Age zaiyóre onorar uore aró dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aitfare kiyólla, koumor háin ókkol ziín de asé, koumor hók loibar namor uore Koumor jihador namor gorer buli hoiyóre, zin de asé, koumor dhaháit ókkol tuli diye, Daesh ókkol tuli diye, hásaton ARSA óite, aró oinno oinno gurúp zin kempor maze haçahaçi gorer dehór onora. Hókkore zon jomat zenno asé, hók halali Allah, Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre zara ham gorer, ítara moidanor maze asé. Buijjó né? Ítarare toba goríbolla, kempor maze engori ebade, rifuji ókkolore zulum goríbolla, tara foicá hamaibolla, Mog bagi loi de asé ham goríbolla, tara rasta saf tákibolla buli muúntu ziyaiye, ítarare de asé saf gorí diba laibo, kempor maze aró, yattí aró haçahaçi maramara beci óit fare. Hétolla hoóidde, rifuji maa boin ókkol onora huciyar táikko, onora huciyar táikko, Allaye onora hefazot gorouk, onora hókkor sáñt diba, hatta ke jan zaile udda, onora hókkor sáñt diba, batonor fúañti onora sáñt no diba. Onorare domki douk, ze goribo gorouk, ehón dehá zadde Bangladecor fulic ín liyadde, e Kukolingya, kurbainna bolod goru dilma moidda, de asé tupi aippa, oñl haçana, théng haça aippa, ín bekkún mille. Ín bekkún join óiye. Tara kempor maze zaiyóre aró beci dhoóñr dhoóñr fosad ókkol goribo. Kiyólla tará golot ham goríbolla buli ere zin, muúntu de asé rukawot ókkol fore. Ítara zin, taráttu de asé rukawot, híinore ítara saf gorí felaibo. Hétolla hoóidde maa boin, baf boin ókkol, rifuji ókkol, onora huciyar táiba, Allaye onora hefazot gorouk. Baade onora ekkán kiliyar gorí buzái di, take cúndor gorí buzí fara fán. Bangladecor maze hókumot zettót maze bodoli giyé goi, ARSAr fuainde de asé kempor maze kena kessú lorasora gorer, onora bekkúne dehór. Yar age, ya, endilla de asé, ya goredde endilla hortal gorí no fare, ARSA, hás gorí Abu Ammar Jununir mutallek, ARSAr mutallek, engori kúliyore de asé, rastar maze neeliyore hotábattara hoi no fare. Yar bilkul age faijjil. Mazottu híinore bekkúnore bon gorí fela bail. Ar ARSA hoódde híinor nam nicán uddá no raké, kempor maze deikké añtura loi baijja baijja mari félaiye. Buzón, yar baade óite ARSA ye de asé, héçe, fuainde de asé, kessú hórkot gorí no fare. Toi Bangladecor hókumot de asé, bodoli goi zaigói baade de asé, ARSA ye kessú hórkot ókkol goijjé deikké onora kempor maze. Toi ARSAr zettót maze ekkena gorí dobdoba mikká óiye, e motto híinore bon gorá no foronne. Híinore bon goríbar plan loiyóre de asé, e Kukolingya zibá Daecor de asé, héd asé. Zibáre Bangladecor fulice saái sítiyore tuli diye ARSAr namor uore, giya ARSUr namor uore. ARSUr namor uore zennúa Daec party tuli diye Bangladecor zimmadar fulic ókkole yíantu hás gorí Kukolingya óite, oñl haça ne, théng haça aippa óite, tupi ene deikké aippa híin óite, zedukkún Daec ókkol asé. Híinore tuli diye de Bangladecor fulice, hás gorí híin abar héd óiye de, asól héd óiye de íba de asé Kukolingya. Buijjó né? Híinore banai diye hone Bangladecor ziyán maze zimmadar fulic asé de, APBn fulic óite zedún fulic ókkol asé, thiañkur, foicákur, háramkur, híine banai diye kiyólla, Mog bagi ókkol loiyóre oboido bebsa ókkol, drug bebsa ókkol goríbolla, muiye sewa ókkol beca kina goríbolla, iya Bangladece foicá hamaibolla buli ei muúntu de asé, ei dhahaiti híinore tuli di, honokkán hosúri óile duniyar muúntu de asé, sobuli dórat foille bodnam Rohingyar ófan, Rohingyar partyr bodnam ófan, foicá hamaite Bangladecor fulice hamar. Bangladecor zimmadar ókkole hamar. Buijjó né? Bekkún hoi fare ítara. Saái sítiyore ei Daec ibáre banai diye de zibár nam RSO. Hotá buijjó né? Tóile yiántu hókumot bodoli zaiyóre zettót maze ARSAr fuainde kempor maze kessú hórkot ókkol gorer, dehór onora. Abu Ammar Jununore eri dibolla buli hórtal ókkol gorer. Ade aró bout dhoilla ARSAr nam loiyóre asé hórtal ókkol gorer, ziín yar age gorí no fare. Tóile iínore bon goríbolla buli ore Kukolingya APBn fulic loi udda Dilma Moiddar ofisor maze giyé. Dilma Moiddar ofisor maze zaiyóre de asé, ítara hálot loiyóre buzá zadde, plan program endilla banaiyé de. Tará nize baze de asé, kempor maze kotol goríyore elzam har uore dibo, ARSAr fuaindor uore dibo. Kiyólla? ARSAre dóra foredde. ARSAre dóribolla buli plan bana foredde no né? Hosúri diya foredde no né? Hále ki ARSA inor maze, e mamala inor maze hono zururot nai, honokkán tara sáñt nai. Tar baade yó ARSAre dóribolla buli, ARSAr supporter ókkolore dóribolla buli kempottú e Kukulingya ida asé, Dilma Moiddar ofisor maze zaiyóre ítara plan program banaiyé de. Kotol ítara goríbo, haçahaçi maramari ítara goríbo, elzam dibo har uore, ARSAr uore. ARSAr fuaindore uottú dóijje de, Mahbubul Alom Minar bái hoiyé de onora fúno, so, sokol so. Hín uggúa hosurbar no ya, uggúa mujrim no, uggúa katel no. Ítarare elzam diyóre dóra giyé de. 50 zon ARSAr fuaindore zehóddin bekkún bekusor. Buijjó né? Dilma Moiddaye adde e Kukulingya ar yíantu Bangladecor fulic mulic hoddé fiyada hín bekkún E fusár gorédde yá, Abdul Halimor honor maijjé, e fusár gorédde ín ek nomboror katel ókkol. Ítara bekkún zane. Ín fusár gorédde ín duniyair muúntu de asé ítara sobut banadde, añára kessú hoi no fari. Añára mujrimore dórir, en hoibálla. Aleke dóredde mujrimore no. Dóredde ARSAr fuaindóre. ARSAr fuaindóre hás gorí dóribolla, zútha elzam diyóre dóribolla, e Kukulinga Dilma Moiddar ofisor maze giyé de bazi ókkol, buijjó né? Te íte zailóti mamla ín cúru óiye de, e só onorá sobut muúntu onorár kotol goitté ítara goijjé. Kembor maze zará deikké suk dehá gobá dedde fúnor, ín ARSAr fuainde goijjé de, ARSA goijjé de. Fúnor de no né, video clip añí ottú di fúnoma. Tar baade ítara ki hoór, ín de asé ARSA goijjé de. En hoiyóre duniyair muúntu tarár midiyattú, taráttu midiya ókkol asé. Ettú de asé ARSAr uore tuli di mamalagan, óre kembor maze ARSAr fuaindóre dóribolla mamala ín goijjé de bazi ókkol, Kukulinga Dilma Moiddar ofisor maze giyé de yíanolla. Ebar buzí faijjó né báiyain? Ebar buzí faijjó né? Kukulingar plan, Dilma Moiddar plan, APBn fulicor plan, buzí faijjó né ebar? Te muúmikká dekídde, óde óde kotol tará goríbo, kotola kotoli tará goríbo, ar surta acók ókkole elzam dibo hár uore, ARSAr fuaindór uore. Tóile ARSAre kembottú agor dhóilla saf gorí felaibálla e ham ín goijjé de, plan program banai de ítara, yían ebbere saf saf, ebbere clear, ebba ainar dhóilla saf, báiyain, buzó né? Ebar onorá biccác gorógoi no gorógoi, añí zeddúr tahkik gorí lot faiyí, kembottú information ókkol loiyóre, koumor muúntu añí hókkan zair gorí de bazi ókkol, baki kembor maze asó de maa boin baf báiyain ókkol, ya zeén onorá hókkor sáñt dór, firga firga de asé rasta neeliyóre añára ARSA zulum gorédde ínor insáf sair en hoór, insáf goróggoi no goróggoi, onorá hókkanor uore juri roiyó de yían, Allar hañsé beci cúkuriya, onorár cúkuriya. Onorá hókkor fóte sáñt diba, baki ziyán gorá fari yían, incállah, biiznillah, Allar torfóttu óibo. Zalem, zulum ín honó Allaye beci din no sóibo, ínor uore Allar gozob ai foribó honó din, incállah, biiznillah. Lekin ó Rohingya maa boinor baf báiyain, refugee ókkol, onorá hókkor uore táikko. Añí fottí din hoi de, onorá hókkor uore táikko. Tiañ di foicá di besa no zaiba bazi ókkol, onorár halot muúmikká aró beci hóraf goríbo. Bangladecor fulic fiya ze tomar sáñt diyóre gorábar ín, onorár uore ói diya tunaró aró dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aibó, onoráttu ínor sámana gorá foribó. Onorá tiañ di besa no zaiyó, onorá hókkor uore táikko, hók honó din, incállah, uçí aibó, ínor uore goródde zulum, e Daesh ókkolor uore goródde zulumor elzam, ítarar uore, incállah, biiznillah, asmani gozob ai foribó. Onorá Allar rahmotottu háli no óiyo, baade ettefak unity gorí táikko bazi ókkol, hókkor sáñt diyó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.